Padita doho anggia, padita doho itu. Di konseling pastoral, jala sebelum konseling pastoral, ngagudak kita berdiskusi. Gabi padita maho. Di tongani ulom, gabi inatani padita maho. Kristin molo mendampingi padita France. Gabi padita maho di ulommu di huriana hinobasamu inang padita Kristin. Gabi amatani padita maho padita France. Molo di adopan ni ruas ni si Kristin. Ido narumikot. Maboto di dia hitang jalan mangula aha si ulauta. Uju di dia hitang maringana. Gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga munang di patuduhonido adong perjuangan bersama-sama, mempertahankan secara bersama-sama bohado asasai mian hatani Kristus di tonga-tongani pardongan saripeo saimian hatani Kristus di tonga-tongani parsaurata mang dohot tamuina saimian hatani Kristus di keluarga ni sigalingging dohot siahang asabui di bagasan perdalanan ni ulauni gok dame gok las ni roha jalan holong ni roha ala dua halak di padomu dua halak nama rasik pikiran bahkan jenis kelamin di padomu gabe sadap dongat saripe ikonadong perjuangan harus ada pengorbanan antara satu dengan yang lain. Ido saulak nari nadidok marsia caram hamu. Masih paingo tammahamu. Jala ido unok ni pardonga saripio. Ido unok ni holong. Dangadong nasi. Sutung mau dohonomu. Sama-sama sarjana dohitanimu musei itu lah. Sotung mau dohonomu sama-sama padita dohita. Anom manakas mai bigio muna. Bohado parture ni di patorang jala di patakas berhiti hata ni dia batang di tonga-tonga ni aged dan di hurian. Hamu bawang, hamu buru-buru. Bodoh secara intelektual umalo ho itonan. Alai konargahonommu dong padita France. Sigalingging ibana dong anggo amadiko boido gumali padita Kristin anggia alaingo mak kehadiranmu di tonga-tonga ni keluarga untuk membantu dia di tengah kelemahannya. Alani padohan gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga muna hatani debatana mian jalagabe hamoraon hatani debatana iko suk-suk terus di bagasan perdalanan ni golu ni keluarga. Firman Tuhan harus selalu dan selalu bagian dari konsumsi kehidupan kita. Asamolo dia do pihamu pian no tantangan ni ngolu. Dia do pihamu tantangan ni pagkobasyo. Hatani dia batang. Ido na mangalihon gugo. Ido na mangalihon energi positif tu kita. Ikotoktong hatani dia batang maringanan. Di tonga-tonga ni nguluta, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni pagkobasyon, nang di tonga-tonga ni parsauran. Dangadong nasi. Unang bigi hata nasi. Laho menjaga keutuhan rumah tangga unang bigi hatani nasing Frans unang bigi hatani nasing Kristin moloropian no di parada to di dok molo marsoal hamu rohamu tu hami rohau tu rohamu tu son dangadongi holan bagi siap parada tu tadui alai molo marsoal hamu roma hamu tu debatan gak usah bilang itu sama siapapun. Unak pabua pola tuomai. Unak pabua pola tuoma.
roho tu adopan ni debata martangi yang lopit tangan molorikot iko bawa manak tuise babu ama tupadita nama masu-masu inang dohot tamu amang gudang nuaing akai anak kotang akan amardong asari pi akan aposo